ah. Gini, Pok, gini. Mpok Lela, udahan dong. Ona kan udah dari tadi mijitnya. Iya Mpok Lela. Kalau Shirley harus nempel ke kampung Mpok Lela. Katanya kaki Shirley sakit. Ya udah cepetan. Jangan lama-lama, abis telepon balik lagi. Lu ngapain? Emang kakek lu sama... Yang merasep ya? Pulsa 10.000 toh? 10.000, 20. Shirley. Tapi boleh nggak Asep cicil pulsanya ya, 2 kali bayar? 5 kali juga boleh kakak. Shirley tuh baik banget sih. Terima kasih. Ya, Met? Hah? Oh yaudah, yaudah, gue kesana ya. Ya. Shirley, saya pergi dulu ya ke Memet ya. Pulsanya sudah ditransfer kakak. Bayarnya besok nggak apa-apa kan? Tidak apa-apa. Makasih ya. Bang Tamin, tunggu. Vi, ambil ke Memet ya. Aduh, bagus gak ketabrak loh. Cepet ah, ayo cepetan pegang. Yes, dapet nomornya Babang ganteng. Udah 12 menit nih gue. Nungguin nih mesin kagak nyala-nyala, cepetan. Mama Ki, ini nyalainnya bagaimana tadi nih? Sebenarnya lu bisa nyetir nggak sih? Kalau kaki gue kagak melepuh nih, udah gue bawa nih. Elah, Polela tenang aja. Nih kehidupan orang-orang kaya emang begini. Ntar juga ujung-ujungnya nyampe ke rawa lele. Nyampe mana? Mesin aja hidup belon. Ya Allah, maksudnya ngetik baik sih gue kok. Ada tulisan bulat-bulat start, stop, engin apa engin kok lo bulat-bulat kok lo? Kirain tadi disiulin nyala. Tadi mama kayak puyeng. Pencet nih. Iya pencet. Masa kenalan sih? Begitu aja kagak bisa lu. Ayo Met, jalan Met. Gue udah bosen di dalam mobil ini nih. Biar kata mewah gue udah gede. Iya. Neng Dewi hati-hati pegangan ya. Buruan Met. Aduh, hati puyeng maning jam blegedes. Bisa ora sih? Maaf. Ada gajlukan kayaknya. Ora. Mama ke beres dibawa. Ya. Mudun. Larang-larang kok ya. Ya lupa ya sama hari ini. Hari ini hari apa? Rabu. Hari ini tuh hari pernikahan kita. Dibeliin hadiah mobil baru. Mila. Dia kagak tahu apa laki lu ini abis tolongin si Memet. Beli mobil kagak bisa. Iya, mau beliin bibir mobil baru plus pakai supir. Aduh. Ya baik banget sih. Ya abis mendapat warisan ya. Gue mau marah tapi bini gue celakep. Setuju ya, setuju. Bibi itu emang suka warna merah. Ya. Warna belang. Bodoh amat. Mobil baru. Aduh, lu pakai perasaan dikit kek. Gue tau kaki gue melepuh. Gini, Pok, gini. Mpok Lela, udahan dong. Ona kan udah dari tadi mijitnya. Iya Mpok Lela. Kalau Shirley harus nempel ke kampung Mpok Lela. Katanya kaki Shirley sakit. Ya udah cepetan. Jangan lama-lama, abis telepon balik lagi. Lu ngapain? Emang kakek lu sama kakek dia sama? Pijit terus, pijit. Padahal banyak duit, tapi ngapa makannya di sini banyak? Lagi enak, tapi garing banget sih hari ini nih. Bang, lu mantep bang masaknya bang. Ya iya dong, namanya juga pecel lele Salim. Ntar gue bayar triple ya. Lagi dermawan gue nih. Mantap ya. Sep. Di kampung nih cuma lu yang baru punya mobil mewah kayak begitu. Sudah pasti lah bang. Memet deh, oh ya enggak. Bang, lu tenang-tenang aja. Ntar kalau misalkan gua udah bisa nyetir nih bang, gua bakalan ajak lu jalan-jalan. Tapi lu gua gandeng di gerobak. Mobil bagus. Deh, makan dulu deh biar kenyang. Mpok Lela, badannya doang gede. Ditipu sama Sherry, langsung percaya. Sekarang mau nelfon Babang Ganteng. Aduh, apa lagi nelfon? Ah, ganggu aja nih. Si. Halo, siapa nih? Nelfon siapa? Dewi. Nah, Dewi. Dewi. Halo, Di. Dimatiin. Met, kok Dewi nelfon gua sih? Hah? Seriusan lu? Ya ini apaan? Wah, lu halu kali. Coba lihat. Nih, dulu nih, tuh, tahu tuh nomornya tuh. Sama gua save. Kenapa nelponnya ke lu ya? Jangan-jangan ya, dia ini suka sama gua, bukan sama lu. Wah, gua tahu. Dia pasti nyariin gua. Dia ketagihan naik mobil sama Memet Tehel. Tapi gara-gara gak bawa handphone, jadi dia nelponnya ke lu nyariin guanya. Cuma, lu kagak bisa nyetir. Gua yang bisa nyetir. Nah. Nih gua kasih saran sama lu ya. Mendingan kalau lu gak bisa nyetir, kasih mobilnya ke gua. Terus Dewinya kasih ke gua. Udah. Kalau ngomong sembarangan banget lu. Hah? Lu kagak inget pecel lele siapa yang bayarin? Iya. Pokoknya besok lu harus ngajarin gua nyetir. Kalau kagak, lu kagak makan sebulan. Ngerti lu? Gitu dong, iya gua ajarin. Hah, gitu dong. Makanya. Minum. Ini air kobokan ngaco. Ini kan teh. Ya gua nggak tahu, ketuker. Met, tunggu. Kayak helmnya, kayak kaos tangannya. Pakai. Mama kek. Apa? Emang mau balapan, Memet? Kok dikasih beginian, bukan balap motor kali? Men, orang kejeduk kepala neng, aman, orang licin kayak gue, ya? Ini namanya juga mobil baru, eman-eman lecet. Memet disayang, mobilnya disayang, ngapain Memetnya? Kebalik ngaco, guanya yang disayang, iya nggak? Ya dua-duanya lah, kok sayang ke sayang, kok mahal, itu juga mahal. Bisa beli lagi. Oh iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kang Samin. Ngapain bablas dulu lu ya? Matanya nang di sih. I'm sorry. Asal tahu aja. Ini ngomong-ngomong ada apa ya? Bang Samin dipanggil kemarin. Tugasnya Bang Samin ya, toa-toain warga-warga. Warga-warga jauh-jauh dari mobil mama kayak 100 meter ya. Main orang lecet, mahal. Oh. Tunggu. Pulusnya bagaimana? Ya Allah Bang Samin tenang baik. Tugasnya selesai, langsung tak bayar cash. Oke. Gak ngapa-ngapa. Yang penting duit. Maburem. Perhatian warga, kosongin tempat. Ya. Perhatian. Ya. Loh. Lu nih ke situ. Iya lupa. Lagian dikasihnya helm. Sing hati-hati ya, Met. Mobil mahal mama kayak gue. Perhatian seluruh warga, kosongkan tempat 100 meter jaraknya. Iya benar. Si Memet mau belajar mobil baru. Iya baru. Perhatian warga, kosongkan tempat kosongkan. Hati-hati Memet, darling anak inyong. Ya Allah, kayak dedutan terus. Hati-hati, Met. Perhatian. Buat seluruh warga tolong kosongkan jalan. Tukang sayur, minggir. Si Memet lagi belajar mobil. Woi, Pok. Minggir dong. Yang naik sepeda, tolong minggir. Minggir di sono, ngapa jadi badra amat sih? Woi, ibu-ibu, awas ibu. Aduh. Waduh, Bang Samin, aduh. Lu lepek dah. Met, lu bener-bener kebida-binarya banget lu. Sorry bang. Pemula. Aduh, Met. Kuat banget lu dah. Aduh. Udah jalan lagi bang. Lanjut bang. Aduh, Motor kesayangan gue si Jagur habis diseruduk. Bagaimana sih, Met, lo? Gue kepret lo. Met, hati-hati, Met. Met. Ada asal.